Hambai joto o bidono naitungnai ani rangsakni takuk teibo song tini bo haina hai norong bagai belai nangkukmani koktubui faika norok tini bo o bidono haina hai first to last nainen bagai saitoklaidi bidono skip khaitaridi tei tomungno norok o channel o kwtal takuk haikabo kwtal bukhuk tonghanke o channel o subscribe khlai hingke norok subscribe kaisa khairibai jadi tei bidono nai tonghanke ba like kaisa rui ridi hingke faidi tinini o bidoni chenglai bwkhago thanglaina hingke ang tini bokongno sanani thangui tong norok puilano bidoni title thumbnail o nugui no norok saima maikha hingke ang obono no kisisa tini norok bai o bidoni bisingtwi sawi khnarenai kokhe mase sal kisisa lai thangmani yagulo sini borong gonang sar Ananta debbarma Khowai behela bari kamla bagan thaio aroni kwrwisa luku rokno dugan diwi sadi hinwi koyekta dugan aroni luku rokno tangwi songsai rimani sung srai sraikeno social media ni bisingtwi rogo sung nugui mankha hingke ang omorokno twino tini kisisa o video ni bisingtwi norok bai share khlainai tei thaise thainwi kokrok bo salainai hingke omono tahuk teibo song sini o ha sakao sini Tiprasa rok omtwi rokno naio haidiba omtwi chuba rokno naio omo haino sung chuba mana nango khoroksa sinai nungnai bisingtwi haidiba sinai nungnai rok omo haike chubaya hingke omo haike luku rokno khairokya hingke sini jara Tiprasa kwrwi bigra rok teibo komorwi thanai teibo hamyao klai thanai haidiba hingkai tini obono nugui no tini borong bonang sar Ananta debbarma bo a kamla bagani luku rokno chubai khana tei aroni koyekjona rokno bo phalnok tangwi rwkha hingke omono kaisa sung sini sar Ananta ni bisingtwi borok rokno hamjakmung tei borok rokno khairokmung sung kaisa nugui mankha tei sawi mankha hingke o bai kheno teibo ukologo tongnai rok omo haike no chuba laikha hingke omo haike no luku rokno naikha hingke kha khlaio sini luku kwrwisa rok dakti no kaham wngwi manai tei dakti no rang puisa bo bwchai manai haidiba hingkai ang sana muchungo oboni bagui no omo haike no jara sinai nungnai rok luku rokno chubadi tei luku rokno naikoldi luku rokni naimung tei luku rokni uansukmung luku rokni naharmung hingkai omono khoroksa sinai nungnai rok thani chuba dama no khairokmung dama no hamjakmung dama no luku rokni sob somoi no uansukmung hingkai obono hingkai aboni bagui no sini jara sinai nungnai rok omo haike no teibo swrwnglai khei chubalainani nango omo haike no naharlaiwi khlainani nango omo haike khlaikha hingkhe sini Tiprasa dophani bisingo sung Tiprasa bai Tiprasa sung chawi chugui manlainai hingkai omo simia sini borong bonang sar Mantri animesh debbarma bo haino hai Khowai sukhiya bari o thangwi aroni luku rok bai malaikha tei aroni luku rok bai malaimani yagulo aro hati kwtal songsai rinani hinwi bo aroni luku rokno sung sama rok bo sung social media ni bisingtwi sung nukha tei khwnakha hingkai omo haike no kwrwng thaio sini jara MLA hingjaknai rok Mantri hingjaknai rok omo haike no luku rokno naikha hingke chubakha hingke luku rok
teibo khusingnaय haidiba teibo tongthongnay teibo omo hai borokno teibo phaninay जों गोबां मानो जों YouTube khulokka hingke sini Tiprasa rok kenggalaimani sob salburmurungno kenggalaimani जों गोबां मानो comment rok porinaykha hingke जों nugo MLA rok chubaya MLA rok lukurokno khairokya MLA rok lukurokno naikolya nei गोबां मानो जों YouTube o khulogoi naikha hingke video ni comment rogo जों गोबां मानो bepeng जों comment rok mano hingkai amoni bagino ang tini sana musungo sini jara sinai nungnai rok norok oma keno chuba laidi tei oma keno kwrwi borok rokno thangthangoi naikolidi lukurokni naimung obono ang thaijakon saka lukurokni naharmung hingkai obono haidiba जों o hasakao sungbai जों chuba laya hingke sungbai जों rilaya hingke जों tei torwi logoi manglak जों tei kaham no to abo muktrisi thangoi tongadi hingke obo haikeno sini jara sinai nungnai rok teibo chubaka hingke teibo lukurokno khairokka hingke hamjaka hingke norokbo borok manai tei norokbo lukurok bai asuk hamplai rijaknai omose hingkai phiaba ang haino hai video ni paithago sanani musungo nokha to gurungkha thik ase phiaba watui jaklai no omose tahok teibo song hingke norok tamong bujikha te tamo saimangkha norok o video ni comment box o comment khai sahonani tapokdi hingke phaidi sini boromrang sar Mantri animesh debbarma Khowai sukhiya kamio aroni lukurokno tamo khlainai hinwi sakha phaidi जों okogrokno kisa khnawi nalayana চারটা স্টল tangranaय kahamkhe aboni pore DM bote boro rinani ko gobang orono main bazar বিশেষভাবে যারা রাবার পাইনি ফাললাই নৌবাগি খাইগেরানি ভেজিটেবল রংবাগি রখাইনি মাছ মাংস যে ফালনা মুজুং আরো ফালনা ওপেন খিতা তো কইলা থা আবো খাইনি hingke norok khnai mambai khana sini boromrang sar Mantri bo tini aron lukurokno bo bazar kwtal swnamnani tei joto aro mwkhitwng thaikitwng mangso hoite bebakno aro phali manai hinwi bo tini lukurokno samani जों srai sraikeno जों khnabaikha hingke obo haikeno jara sinai nungnai MLA hintongnai rok jara joto neta hingwi tongnai rok oma haikeno lukurokno norok naidi oma haikeno lukurokno naikoldi oma haikeno lukurokno chubadi oma haikeno rok lukurokno chubaka hingke naikoka hingke norokno lukurok jefru phano pogoi manglak jefru pano norokno hamya hinwi mase manglak hingkai omsung sindok tini video norok o video bisingtwi kaisa kaini rok bujima rok tongka hingke ba saimanka hingke norok kaham hamya sahonani bagwi o video ni comment box o seinani tapok waijadi hingke haino hai kwtal video norok bai malai phinai jotono kaham kwrung susto tongwaijadi Tiprasa ayuklok thung jotono no khulum baikha।